Fatalo fatu I lau whaafonga Samoa le nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga I whaapoponga o ana tamua I le nei aso. Na moli mawina le moe ai mo le taimi mua o le meli la pasese stele I le wafu I matautu ia pia. I le whai ungol vai aso a solua lua I le solua tolu. Na tutama ia I le meli maana tulisi e ta whawhau mai tatu tunu. O le waa na waaia e le Beetham Brothers Enterprises e pei ona taua el pulenga o tulisi. Pei ta ia le o taua mai el pulenga o tulisi po fesa o le waa. Le ingoa ma le au whai o le pasese maa tunu e malanga mai ei tangata. Ma le isia tunu o la afola watu iai. Ai o taua el whamtalanga whala wo I tele le mai pulenga o tulisi a Samoa. Sa fia tangata mai le waa I faltali malo na tofa whai. Ma moli mawina le tali malo le lei o Samoa. Ua o se la sanga I lumo o ngā lue ngā le pulenga o tulisi le nei vai taimi pei ona ta ua. Mo le tau sanga lava le nei, e lua se fulu ono wa amalanga mai, to e lua o lo o whaatali, e tau nuu I le maasina fau o te sema. Ai mo le tau sanga fau lava ia lua o lua lima e lua sulfitu, me li lau pase se tau nuu ua fua. E au fo ona si la fia, e lau fai pisini si tulisi I lo tatou tunu. Inisi o tala, ua toi mawhai ai nei e tu lisi po tangata tāwhawhao o nā whea le sina tele. Po le waterfall I tonginga. O na mālolo ai na ua toi whaale leia le awala, ma whaale mapu iai tāwhaonga. O fōlinga waia nā sa iai I le silia le lua se fulu tausanga taluai a o iai tangata whainga luenga no fo mau. I le sisi o manga o le ele wha asao I tonginga. Pei tai o tāpenanga o talinga malo le Chakom, le ua moli maui nai nei, le toe fe I lafi ma lau mama, ai o le awala e whau I lau papa o whaapitoa, mō mai mua ngā tulisi le lau usi o le mea mata o le tongawa o wha asao I tonginga. Ua toe saunga le mua I fo I ma le awala savali I lunga no le au vai, whaatusa I tausanga I tele ua tuanai, sa I le vau, mama se ele awala atu I le tā ele ngaloloto, e wha malu ifo e le fue inu, ma la au le wau matua e pe o tufaso o matawai, o papata o fuafua, o ifi, o fasa, ma le tonga niu o paonga ma matango fia I ta whawai. O le loto lea I tonginga e tala lasi, ma ave ona ia fo I tala e mana tua I pea, e ta elenga ma ta whaonga o tātou lava tangata. Peita e le tala whaalawa I tele mai le pulenga o tulisi Samoa. O le toe whaalelenga lea ua iei nei ma fōlinga wa aia, ua mōli mawina o le awha awhaingo fia I lea, o nā whea mawia e tangata tā whao mai moa, ai maise o lona saonga le mū. O suinga ua whaatino, e au fia ai, au nanga sili o na mana o mia, e pei o whale e malolo iai, whale e sui iai, ma whale e ui iai te itulau. Ai o fōlinga wa aia o le whaataua e Samoa, o ana oa whaana tūrai puna vai o vai tawhe mtunga bau, ai o mea ola o wha mautu iai e pe o manu whelelei ma manu whetolofi, whaatasiai ma tāu ma whamaua mai vai tawhe e iaiu la vai matuna. Ua toe awhe ngōwhi ei nei ma tō sina tāwhaonga I le whaasao I tonginga. Ua amatai nei le sono anga ma au tātou tangata mai le fitu lima tau sanga le mātua le selau. Ona talo sanga I o lātou City Seni New Zealand. Ina ua mai asaini ai el kovana silo malo New Zealand, le teuteunga o le pili a vea hai matula fono na pasi ai el palemene o New Zealand il fai ungol vai aso taluai. O se la sanga o le anga vai ai le tele o tua a o tofa wha mai tunga mau. Peita e sili e tolu afe tangata Samoa le o le awha o popo I le lisi o benefiti tangata mātutua mo le malo New Zealand. Peita I au ona o atu I New Zealand tangata o sitiseni mo le anga wa ai benefiti. O nisi o mātua o soifua mai pēa le taimine I Samoa anga wa. Ele o tuema whai ona whewa I pe tie fo I se waalele. Ona ua mātutua ma tausi e sea. Ai o tā ua le tātou so upu mai New Zealand. E mawhai ona tālo sanga atu I Samoa le sitiseni ma mawaili tusfolau. Ai tatau lava ona I tutonu o New Zealand. Mo le whaangao I o ina o benefiti anga wa ai. E iei mātua Samoa o loo I New Zealand le taiminei. Na mlanga siasi I lātou whanau. Ai ua whetau I le lei ma le mea lofo le kirisimasi I le malo New Zealand.
o lona sitiseni. E manatu lona ainga ua o se whaaftaitele ua tupu ane lea whamanuianga ma le asia singa a le sao o ai o le tamā matua o lo lātou ainga i New Zealand o lona winga e maua lona tusifolau New Zealand malanga mai ai mo le whainga nofo lona ainga i le umane o kilisi masilua o lua whaa. Inisi o tala, o le vaitau o whainga me alo fol kilisi masi, lea ua tamua ai le pūlenga o le ofisa fuimu ma whalavelave tupu whaafua se ia Samoa le fesa mai ofisa mamatanga luenga le malo e fio fofai ananafi ma whanau ua manu malo mai Sawanga lea o lo tausia i totonu o le campus of Hope tuana i mato. Na talivala aua tua i le fesa malato sisi fua whaatasiai ma tamaiti nei o le fionga aleanga fuafiva na ave iai i le whaaloalo whanau sulu whai e na te sisi na le lato fua. O le aua iatu le uwhaingaruenga al fui mu ma lato tōninga ai o se vaenga o tai ma le uwhaingaruenga i lea tae au ua o se vaenga fau foi mo le whanau o lo o iai mawhatianga. O le amatanga fo ile o le se fulu ono aso whaapitoa a o le iyo o le kilisimasi e whaamanantuai ilo tātua tunu. Le tā ua o whanau ai o le whaamuta o Sawanga i tutonu o ainga ai maiso o tinamta mai tai. E le sauninga lava le ananafi na awai ati iai ta mai tai tau pausa o lo avatu le lato fo ilango lango fisosoani le awa oina o whanau ai maise o lato mawhauwhau e le ngata o Sawanga o lato tino ai o loto maanganga ai o mawhauwhau. Masauna o whaaftai ai le fionga i le Bristene o le SVSG Sili New Lina Jang i le lango le tunu ai maise ai o le talivala awatu le pulenga o le ofisa fui mule fesa ma whalavilave tupu whaafua sei. Saunua Sili New ua ese fo ilangona fia ma le vaai ma mao i mawhauwhau o tamaiti o loo tau mawhai tonga fiti o lato wafianga mai Sawanga. Te loa, te le malamala me le mawhauwhau ken, pe mawhaina i a lafo ina ni upu whaapea i lona tua. Ma dira. E mawhaina ana tanga pala wale whaapea i lona tina. O se tu e matua i onga i le whanongo ala whanau. Ma dira. E le mawhai o na ngana sisi o la whanau. E lafo mai ni whaupunga lau wawale mata ngā whaapea. Ai, o whalumona le nāre le tai au le matua ti ngā lawa le loto. E le ngata le whaaleanga o mātou mea tō tino, a o upu lafo, o ka le onga. E o i o mātou loto le matui ma le tinga, mai le whaatasi fo i whalua. E le na o hao fo i o lo mātou nuu le na afia, e pe o tai nei o hao lava tangata mua le na afia tai au lea. Whaasolo atua i lava i le aso lava lea, le maua i whaatala noanga umana i tangata na afia, e makui ma o ona upuna lafu na i o mātou tangata. Au nei lava mātou te onu sa. O le asfarai lava i aso le ante ane. O le na atoe au mai e le polo inga. Le na atoe au mai e le polo inga fau e ese me le whai unga le whamasinonga. A le uta oto le polo inga lea, ina ia wha amalo sia le tū la fono. O le se tu e mātou te langona i le mawhatia. Tele na mātou sulu atu i leo. Tele na mātou sulu i leo, o nisa whaupunga whapea mai. Tuai ana mingo i mātou ono le tuai il whatonunga mai le ko. A le awa mai le polo inga. As whareile, aso tō nai, aso ngafua, o le awa whaatino mai tō ngā whai to tōnu mai. Lai ma se minoi e tas. Whapea taita o le wha mai e le se runga atu tula fono. A le me tau wina, e le o mingoi mai o le wā mai le whai unga wha masinonga sa kopi ele sui komisina. Na o le leia le komite o le ele ma wha o ele kopi o le whai unga le sui komisina. E le ai ama nganga o mai au le aso whata api. E le koe au mai ngal polo inga lea, e le iaia se taimi mo o mai ia ni leo po malo, talu na au mai le polo inga lea. Au le ai whaatino anga luenga. Whano noanga mātunga lunga, e ina i o mātou tina, fitus furu walu futausa. O leisi tina matua lawa mātou o fio, anga la fionga ia tuala pālepa. E to tōra masalo e lua mita le wāo le whale, maritonga a whai to tō i lumo le whale. E ofo le loto. Whai mai fo e a fua mai maunga le manu ia o nuu māinga. A fua i tangata ia taita ia le mene o le whai pule. A fua i tangata ia o tangata mawalulunga.
ai o fo le loto fa mata o le ase la ngona pe ana o lona tina o sisi o lona ainga le fai ni fai nga fa pene e matui tui le va ai o le fa lunga o le nei fio ama ale ko kiki atu ai se ala van ko le o e lo to tono le fale to tono le fale to fa le wa mai al polo inga ale wo fa tu fale o le wa la mai si po ale mai ana mai polo inga le sprayli na tene e o fo pela Whaftai lau whaafonga le tautua whaiwhai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa i le nei fo i tūla mana tamua. Whaftai fo i le Wendy's design o lo i funga lei mo le ofu mātango fie ai whaasoi fo ia.